Sa pagpuon kan sa tuyang selebrasyon, banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Magkawit sa kagurangan, kita sa iyang banwan, inamon maging banal, inipon maging saro, sa Diyos sa tungkap tubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin ki Jesucristong kagurangnan, mapasa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Si Jesucristo ang tinapay nin buhay. Pinapabasog niya ang satong hawak, pinapakusog ang satuyang kalag. Sinusurog kita sa atubang nin mga kadipisilan. Nagsasarig ngunyan ki Jesus, ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, na magbukas ang pintuan kan langit sa kahadean para sa mga namundag liwat sa tubig asin Espiritu Santo. Dugangi sa imong mga nasasangkuban ang biyayang tinaumo, tanganing ang mga nalinigan sa gabus na kasalan, da imawaran nin anuman na mga panuga, hulikan sa imong karahayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban nagtaram sa katawohan, kamo mga tawong masumbikal, matagas-an sa indong mga puso, asin bungogan sa indong mga talinga. Danay kamong minatumang sa Espiritu Santo, siring sa kinaugalian kan sa indong kamagurangan. Igwa daw nin saro man lamang na propeta na daay pinasakitan kan sa indong kamagurangan, kaito ginadaninda ang mga naghula na madatong ang banal, asin ngunyan, kamo ang nagpasaluib asin nagadan sa iya. Yaon ang togo na dinara sa indo kan mga anghel, kamo man sana ang daing nagutob kaiyan. Pagkadangog kaini kan mga miyembro kan kasanggunian, nakulga nagayo sinda, asin nagragot an sa indang mga ngipon laban sa iya. Si Esteban, pano kan Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit, nahiling ang kamurawayan ng Diyos, asin si Jesus nakatindog sa too ng Diyos, dangan nagsabi, nahihiling ko ang langit na nabuksan, asin ang aki nin tawo nakatindog sa too ng Diyos. Nagkurahaw sindanin makusog, tinakpan ang sa indang mga talinga, asin gabos, dorongan na nagdaguso sa iya. Dinara siya sa luwaskan banwa, asin ginapo, ibinugtakan mga saksian sa indang mga alikboy sa pamitisan nin sarong barobata, na angaran Saulo. Mantang ginagapo ninda si Esteban, paulit-ulit ining namibi, Jesus nakagurangnan, ako ang sakong espiritu. Dangan luminuhod asin kuminurahaw nin makusog. Kagurangnan, harisinda pagsingila kang kasalan na ini. Pagkasabi ka ini, nautsan. Oyon si Saulo sa kagadanan na ini. Kanaldaw na ito nagkaigwaning dakulang persekusyon laban sa simbahan sa Jerusalem. Gabos, puwera sa mga apostoles,
nagkawararak sa Judea asin sa Samaria. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ikakagurangnan ang gapo na sakong pailihan, ang kalasag na matao sa ning kaligtasan. Huli ta ika ang sakong gapo asin sinasarigan, huli kan sa imong ngaran, pasunodon asin antabayan mo ako. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong kalag, asin tutubuson mo ako kagurangnan, maimbod na Diyos. Ang sakong paglaom yaon sa kagurangnan, mag-uugma ako, asin mararanga diyan sa imong pagkaherak. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Paliwanaga ang sa imong lalawgon sa imong uripon, ligtasan ako hulikan sa imong pagkaherak. Tagoa ako dyan sa hilom nin sa imong lalawgon, harayo sa mga paghomot nin mga tawo. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tawo nagsabi ki Jesus, anong tanda ang ikakapahiling mo, tanganing magtubod kami? Ano ang gigibuhon mo? Ang samong mga magurang nagkakan kan mana duman sa lantad. Siring ang nasusurat, ipinakakan sa inda tinapay na hale sa langit. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa indo, bakong si Moises ang nagtao sa indo kan tinapay hale sa langit. Ang sakuyang ama, iyo ang nagtao sa indo kan tunay na tinapay hale sa langit. Huli ta ang tinapay nin Dios, naghilig hale sa langit, asin nagtataonin buhay sa kinakban. Dangan nagsabi sinda sa iya, kagurangnan, danay natawan sa mo ang tinapay na iyan. Si Jesus nagsimbag, ako ang tinapay nin buhay. An minadulok sa ko, dai magugutom. Hasinan minatubod sa ko, dai mapapaha, sagkod paman. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. We have heard in the first reading the passion, the martyrdom of the very first martyr of the Christian faith, Saint Stephen. Igwa po kitang apod ki San Esteban sa Griego, proto-martyr, the first martyr. Saint Stephen was one of the first deacons, one of the 7 deacons of the church, and after the resurrection, the first Christian community was courageously preaching about Christ resurrected. Maisog ang buot, dahil sinda natatakot na ibalangibog ang marhay na bareta, dahil bakong iyo po ang tugon kan kagurangnan, sabi niya, mabalik ako sa sakuyang ama, kamudigdi, you go to the ends of the earth, and baptize them, teach them my teachings. Alagad, ang mga tao po kan panahon, day pa man andam, magdangog, mag-ako, kan marhay na bareta. And so we heard in the first reading that Stephen was eventually stoned to death.
Asin mantang ginagadan po siya, yaon duman si Saulo, naghihiling. This is another subplot. May sadiri man na istorya si Saulo. Later on, he will be converted and become the Apostle St. Paul. But let's leave that for another day. Ngunyan, tutok kita ki Esteban. Si Esteban, ginapo, pinagadan, asin mantang nagagadan, nagtingkalag siya sa langit, and he saw something beautiful. Pagtingkalag sa langit ni San Esteban, nahiling niya ang langit na nagbubukas, and he saw Jesus standing. This is unusual. Pag binabalikan ta po ang banal na kasuratan, pati ang ginagamit ng teksto sa liturgy, we don't say Jesus is standing. We say Jesus is seated. Subago sa pagpuon kan Santa Misa, sinabi ko, ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama. We say the same when we sing the Gloria. We say the same when we recite the Creed. When we speak about Jesus, we always say that Jesus is seated. Nakatukaw, it's a symbol of authority or manner of speaking about Him. Pero sabi ni San Esteban, kan nagtingkalag siya, nahiling niya na nakatukaw si Jesus. He saw the Son of Man, nakatindog. He saw the Son of Man standing at the right hand of God. Why was He standing? Ang satuya pong theology, nagtutukdo sa satuya, kunnata. Jesus was watching Stephen, and He stands to welcome him into heaven. Dakulang onra na nahihiling kan kagurangnan, an enot na mapabulos nin dugo. This is the highest form of witness to Jesus. Magpabulos nin dugo para sa saiya. Jesus stands like someone receiving a dear friend. Nakatindog ang kagurangnan, sinasabat ang malaog na enot na martir kan pagtubod. Even when Stephen was being hurt and rejected, bako siyang solo. Yaon si Jesus, nagtitindog kaibahan niya, naninindugan para ki Esteban. Dear friends, this is the message of Easter. Jesus is alive, not far away, not seated and distant, nagarumayong pakiaram. Instead, Easter tells us that Jesus is standing and present to us even now, especially when we suffer, when we speak the truth, when we do what is right, even when it is unpopular, even when it's hard. Si San Esteban po, nadangog ta sa enot na babasahon, da inagbalos, kundi nagsabi kagurangnan patawada ang karatan na ginigibo ninda sa kuya, nagpatawad sa mga nakakulog sa iya. Makusog si Esteban, bako dahil mayo siyang kinakatakutan, kundi dahil aram niyang kaiba niya si Jesus. Jesus stands with Stephen. Jesus stands with us. Iyo po ini ang parehong Jesus na nadangog ta sa Ebanghelyo ngunyan, na nagpakakanin ribo-ribo katawo, halik sana sa 5 tinapay asin 2 sira. Jesus tells us in the Gospel, whoever comes to me will never hunger. Asin sinasabi niya po, digdi bako sa nang kagutuman nin hawak, kundi kagutuman man kan kalag. Siya po ang nagtatao kan sa tong mga pangangaipo. Pinapabasog niya ang sa tong mga kalag. Pinapakusog niya ang sa tuyang buot. What does this mean? Ano ang babalunon ta hali sa 2 babasahon na ini? But sabihon po, when you are misunderstood because of your faith, when people cannot understand you because you are a Christian, Jesus stands with you. If you experience being like Stephen, na ang mga tao hababa ang paghiling sa imo o maraot ang paghusgar sa imo dahil katoliko ka,
Jesus stands with you. When you do the right thing and people mock you for it, or laugh at you, or ignore you, Jesus stands with you. And when you feel tired, or hurt, or afraid, but you still keep going, you can be assured na dai ka po nagsusulo-sulo, iniibahan kita ni Jesus. Kada bes na naninindugan kita sa karahayan, sa katotoohan, sa hustisya, bako po kitang sulo. May kaapil kita. Kaibata si Jesus. Nagdadangadang po ang eleksyon. Dahil po ako mamumulitika dahil bako yan trabaho kan padi. Pero katakod kan politika ang moral na pagkabuhay. Kaya obligasyon kan simbahan na magpagirumdum. Let us do our moral obligations and our civil duties na hinihiling na kaibata si Jesus. Dai po masupog na panindugan ang pagiging Katoliko. Dai po matakot na pilion ang tama. Maghinguwa na maging marhay na Kristiyano. Buot sabihon, nagmamangno kan common good. Dahil ang hinahanap ta po sa mga leader is the common good. And we will celebrate this coming Sunday, Good Shepherd Sunday, tamang-tama, dahil bago kita magburotohan sa Lunes, matiripon ngo na kita sa simbahan and be reminded that a good leader, a good shepherd, always cares for the sheep. Mapili kita nin leaders na nagmamakulog, bako lang sa to. Nagmamakulog sa mga akita, sa kapalibutan, sa mga dukha, sa mga inaapi, sa mga daidinadangog sa warang boses. That is standing by Jesus. And so, may we be able to respond to this faithfulness of God. Kung si Jesus da inambabaya, lugod kita man enot, stay close to Jesus. Da ipagbayaan ang kagurangnan, magdanay sa kataid niya, sa pangadji, sa Santa Misa, salamat sa Diyos, tayaraon kita sa Misa, sa iba pang mga sakramento, stay close to Jesus. Ikadua, speak and act with honesty and kindness. Dawa bako po yan ang popular choice. Dai po matakot na manindugan sa karahayan dahil naninindugan ang Diyos para sa to. He hears the cry of the poor and He has a preference for the poor. Kaapil po kan dukha ang mahal na Diyos. And third, always choose what is right over what is easy. Pirmi pong pipilion kung ano ang tama, bako kung ano ang pasil. Dear friends, when we stand for what is good, Jesus stands with us. Sa katapos-tapos, si iyo man sa napuan mahalaga. Dait nabali kung dait na please ang kinaban, sa katapos-tapusi, what matters most is that we please God. Magdanay po lugod kita sa taid ni Kristo dahil si Kristo nagdadanay sa taid ta. Namo
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, pakiakoa ining mga atang kan sa imong nag-uugmang simbahan. Asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan, minsiring kadakulang kaugmahan, warasan mo man kan bunga nindaing sagkod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dai siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ngani, danay niyang sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, dai na siya ngunyan magagadan. Ginadan, siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nagaawit kan sa imong kadakulaan. Banal, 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 ang kakurangan, Diyos tinawag mo. Ang langit at sindagan, panokan sa imong kamurawayan. Masana, masana sa kaligtasan. Masana, masana sa kaligtasan. Wala na namin natigil sa ngaran kay kagurangan. Masana, masana sa kaligtasan. Masana, masana sa kaligtasan. Masana, masana sa kaligtasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, da ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamaratan mo. Ang pagkabuhay mo ni Mati pinapayang, sa kuda ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Girumduma kagurangnanan sa imong surugoon na si Francisco sa muyang papa, na inapod mo sa imo hali sa kinakban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa muyang patron, San Judas Tadeo, si San Esteban, proto-martir, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na nagtataukan sa tuyang tinapay arualdaw. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Agnus Dei,
Mga tugang uya si Yesu Kristo, tinapay hali sa langit, sa tuyang kusog. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilnga ining sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit nin pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. The Bishop of Legazpi asks for your continued prayers. Kasubago pong 3:00 Manila time, natapos na ang ultimong general congregation kan sa tuyang cardinal electors duman sa Vatican. Sa aga po, Manila time, 4:00 nin hapon, isi-celebrate po ang Mass for the election of the next Pope. Immediately after the Mass, isusunod na po ang paglaog ninda sa Sistine Chapel, tanganing po nan ang pag-ilihir kan susunod na successor ni St. Peter, the 267th successor of St. Peter. Kasabay po kayan sa agang hapon, 5:30,
Si Bishop Bong ma-celebrate po ning Diocesan Mass for the success of the conclave duman po sa Albay Cathedral. Imbitado po kamo gabos na mag-atindir duman asin ipagpadagos ta po ang pagpangadji para sa mga kardinal asin sa masunod na Santo Papa kan simbahan. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa saimong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda San Esteban asin iba pang mga martir, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen